Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 2, karian 41 khou rui 51. Alau Jisu ravkai khou bammei. Kumna Jisu puipu tei tingkum pum kaanv pat pingai khou Jerusalem thangc tat tan bam bam khwan e. Kamei tingkum 12 tang pwkhou kariak theilayna Jisu rui kapui kapu lev mi ngai thangc tei Jerusalem khou ngang the. Ngai luaina kapui kapu tei kai handat pwkhou alau Jisu tei Jerusalem khou bam du the. Tiki hei tei kanei thay mak khwan e. Kamei laa tat bam khwan de twna ningna kanei zaeng nei khat chaengkamv tat guang the. Kumna kakai ringcluai khatni zauthei zauhowmei pang khou kata phu the. Tiki putowlou mak khena kata phu khang kanei Jerusalem thangc han guang dat the. Khoutei kamei ravkai khou dinhpouc nunc pang khou dungcna kaniw lat nkingna khatni kaniw khou lat thanna bammei ta zaeng nei thumh tang kanei ariu the. Kalat tei chuloumei guay rui katuang tak khatni karamdaw khou tei hala la the. Kanei rui kata how pwkhou rup rup the. Kumna kapui rui, Abungc le, nang anei ta mi kumna sw bammei hei tabui tuang cho? Nang pu anei thu lung gayna nang ta phu ta bam tu the, twna kakhou sa the. Khoutei Jisu rui kapui kapu khou sa the, Tabui swna nang nei ata phu bam tu cho? Ai Apu kai khou bam nimei thow e twmei nang nei thay makna cho? Khoutei kamei rui sa bammei kaba tei kanei thay mak khwan e. Khoutei Jisu rui kanei thei Nazareth thangc lay kei dat the. Kumna kanei latpiuna lungc bam kan the. Kapui tei mi guay tei kalung khou rilouna bam khwan e. Kumna Jisu tei ningting khou khatni kasaeng kadai khou khatni Ravguangc lev maansei zauzian khou daic thau khwan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Kapui rui mi guay tei kalung khou rilou bam khwan e. Luk kabamv 1, karian 51. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, asei hei aniu guay ruina ngak bammei tuang feast hei Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary, nthan kanmei Mary lungthu ta aniu guay ruina chakhwang champouh swna bamna tuang e. Dalang nung tei Sacred Heart of Jesus, aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang lungthu kahak, kamei kahak ta chakhwang swmei tingmik, kalummei tingmik tei luailou kan the. Asei hei aniu guay ruina Mary kahak, kapumc kahak, kalungthu tei hei aniu guay ruina chakhwang champouh swmei tingmik the. Tabui cho tiki Jisu Khrista ruina Sister Lucia Fatima khou hei kamei ruina salou khwan e. Jisu kamei kahak ruina, I want my church to put the devotion to this Immaculate Heart beside the devotion to my Sacred Heart. Kum salou khwan e. I want devotion to the Immaculate Heart placed beside devotion to my Sacred Heart. Samei kiu thu, ata nthan kanmei lungthu Sacred Heart ta chakhwang swmei daeng khou tei apui Mary tuang lungc, nthan kanmei Mary tuang lungc ta ni chakhwang swmei ta kahaw e twna Jisu Khrista kamei kahak rui salou khwan e. Heikum tina mi tuang feast, Sacred Heart tuang feast hei luai rap pi le hei Immaculate Heart of Mary twmei tuang feast hei aniu guay ruina ngak bam rap rap tuang the. Friday tingmik khou Sacred Heart hei tuang feast ngak e thei, Saturday khou Immaculate Heart of Mary twmei tuang feast hei patdat rap rap tuang the. Date tingchak thu fix twna mak ge. Tiki kakum kaganv theilayna heikumna irai khou Sacred Heart tuang feast nai tei thingza khou Mary, Immaculate Heart of Mary twmei tuang feast hei patdat patdat tuang the. Mary lungthu tei hei aniu zauc pei kan khou hei aniu khang nzinmei tuang symbol hei padeih nai e. Reyliangmei khou kalungthu tei tei zauc khou, kalungthu ruina tabui tuang tei nzin cho tei thei, pui tuang ramzian twmei tei lialou e. Tingkauh liama, aniu pui, nchangmei pui tuang lungc gay kanmei tei aniu howlou e. Zauc siangna zauc pei kan khou hei, kalung khou mai chuang bammei ta how e. Mai tei akumhmei tuang mai cho ti thei, kalung thu khou tei Khrista ta nzianmei rui akhatni Khrista tuang nac nunc, kanac nunc, mbaanv khou bammei nac nunc ta nzianmei tuang ramzian tei mai kumna chuang bam e twmei tei lialou e. Kathumhmei khou baengsaeng chanei naimei ta ni how e. Kalung gaanvsaekc khou baengsaeng akhat ruat bammei ta how puni. Simeon rui na nang lung khou baengsaeng rui ruai kum ruat puni twna saloumei tuang prophecy dinc kasuakloumei tei aniu khou tiihowlou pi tuang e. Samei kiu thu, mi baengsaeng lungthu khou ruatloumei maeng hei Meri rui na zaengsi liang chanei. Heina ram makmei kazaeng sina kanac nunc ta nzian bi zaeng khou rui khatni katuang phuamling khou nzian bi zaeng khou rui kamei ni zaengsimei ganv khou tei kanac le Calvary Cross khou kacham e twmei tei aniu khou lialou pi tuang e. Padeihmei khou rose munpuang, chingzin munpuang aniu rui na how e. Meri lungthu tei munpuang rui na lou kaning bammei, mi maeng tei rui na dinhmei thu Meri hei nthan thiak themei pui e. Pure, purity, Meri lung hei than thiak thiakmei tuang, kalung hei than ding e twmei tei nsinpui tuang e. Heikum bi zaeng khou rui na mi tuang feast Immaculate Heart of Mary twmei tuang feast khou aniu ta kakhan khang kabaihmei kiu thu lungning thanna Ravguangc ta nzianmei lung aniu pui Meri lung tei zauc khou, kakhan khou, kamei rui ni kanac nunc tei hei nzianna charin namei tuang khou nzianna huayney khalou bammei twmei tei zauc khou, Meri tuang panty lulung ta zauc bo ke. Kamei rui na icham chamna lungc guang kamei, kagun kaga ta ngaek gang kamei, Ravguangc ta nzian kamei, kamei nunc ta nzian kamei, kadanv thei kamei, nzianmei rui padikna khatni Ravguangc khou khatni maansei nunc khou katuang lat tei lwmlouna khatni suai makna ganv kathuicna khou taanv kamei, ganv kathuicna khou Ravguangc khou ngangloumei, Jisu ta zaucsinmei ganv khou kamei rui na kapui lung khou charin namei tuang karit tiilou kamei tei, pui tuang rit tei naina kamei rui zauc guang kan e. Kummei zaeng khou rui na nac nunc guay rui na kapui kapu khou rui na leylay kho twmei tei Meri khou rui, Meri panty khou rui na dinclou e. Samei kiu thu Jisu Khrista alauna swna kapui Meri khou rui na ramh guay thay kan e. Meri rui Ravguangc khou lwmlou kanmei, Ravguangc khou nganglou kanmei, khatni kaganv kathuic khou, nchumhmei khou, khatni neihlamei khou, zaenggaymei khou, nzianmei khou lungcningmei tuang tei Jisu alau bammei dau khou kamei rui na gaulou zaylou kan e. Hei tei kumna pui khat sui thei kaikhunc khou Meri lung gay kanmei lung tei kumna lung pangam khang, Ravguangc khou ngangloumei tuang, nzianmei rui padikmei lung thanmei tuang tei nai khang aniu kakhou nei tan tan bam khou, ganv kathuicna khou taw khatni aniu theinimei ganv khou neilou o twna aniu Herui Mariam ravsuai samei ganv khou sa bammei tei the. Kummei zaeng khou rui na asei tuang feast khou rui na aniu khang tithaylou dat, tithaylou dat bammei tuang feast khou hei aniu rui ni matat khou tabui tuang thiak swna aniu rui kathei lalay ngam puni cho? Catechism of the Catholic Church 964 khou kumna salou e: Mary's role in the church is inseparable from her union with Christ and follows directly from it. Meri tuang taanv kaguay tei Kanac Mpouh tuang taanv khou rui na mpaan zat ta tuang ram mak ge sa e. Samei kiu thu kandihmei guay ta kanlou khang kamei ni phuamling khou taanv swlou e twmei tei dinclou e. Kumna 1172 Catechism of the Catholic Church khou tei aniu zauc dat ganv khou, The union of the Mother with the Son in the work of salvation is made manifest from the time of Christ's virginal conception up to his death. Kapui rui na Kanac le kanei ringcsuangmei mbaanv khang, mbaanv maansei nunc tuang kanlou khang twmei tuang taanv tei kamei rui na thau rey khana rui na kumna taanv khou thau e twna salou e. Saint Alphonsus Liguori ruina aniu khang gay kanmei tuang lat ni salou e. After the love which we Jesus Christ, we must give the chief place in our heart to the love of his mother Mary. Jisu Khrista ta nzianmei lungc tang tei aniu lung ni Mary khou tiilou nina de twna salou e. Kummei zaeng khou ruina sei tuang gaychamv khou Mary ruina ramh kaguay kalung khou rilou kan e sa e. Kalung khou riloumei twmei hei mpeyna tu panty khou kabah thay makmei tu, akhatni aniu panty khou ntin duammei ngammei, ryanra ryanriumei ngammei kaguay tei Ravguangc khou ngang mak khou twmei tei Mary ruina chilou e. Baanchara ruina kakhou hei nang Ravguangc pui sw puni the ndauhloumei ganv khou tu ruina kakhou ryanra tin duammei khatni ganv khat rui ninglaloumei, kamei mimei panty khou khatni mbuam lay swmei panty khou kumna lungc guang kan e. Meipui swna lungc guang kan e, ryanra ryanriumei rui kapanty khou padikna guang kan e. Kaganv swmei Joseph thei de kanmei ganv khou, heikummei thei kanac mpouh Jisu Khrista na lungcduam bammei ganv khou hei kamei mpeyna Bible kahylou makmei sini kaikhunc ramlung swna lungc kanmei khou tei charynmei tuang ryanrana, pui akhat swmei tuang ram ryanra tei ryanra guang kan e. Hei guay tei kalung khou rilouna Ravguangc rui chwnmei sw kandiu, Ravguangc ruina ringmei sw kandiu twna kamei ruina Ravguangc khou mpouhlou kan e. Heikummei zaeng khou ruina asei ni Mary tuang panty khou aniu guay ni laatow nuhmei tuang laazauc khou apanty khou hei ramh guayna ai thay pat ngam de. Do I realize that not everything life can be understood? Yet life is still worth living and making it beautiful for others and for God. Ai apanty khou gyan tam makmei tuang mpeyna nai e. Tiki maansei nunc khang, Ravguangc maansei nunc khang gaymei panty swna, kagun naimei panty swna lung pat ngam e, Ravguangc guangcdic khang twmei tei aniu panty khou thay makmei tuang mpeyna nai de. Aniu panty khou sw nuhmei, ryanra ryanriumei guangmei ganv khou hei Ravguangc khou nganglou de, Ravguangc baanc khou tiilou de. Zauc khou, matat khou, kaganv kathuicna khou Ravguangc khou lwmlou khang aniu pui Mary ruina sei hei kabai dat pui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Mary tuang lungc gaymei tei, nthan kanmei lungc tei, lungniamhmei lungc tei Ravguangc rui tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.